АллахӀ Дала шен дуьхьа доггал сагӀа дойла, рицкъ, мел оьцучарна. Дела реза хуьлда, мостагӀа. Ӏаси. Ӏаси, хӀара вай бусалба нах вовшах тоьхна, хӀара рицкъ дац, хӀара дӀалур яра, хӀара ахча ду шуна. Дела реза хуьлда, хӀара яма Дала мичара гӀоза хуьлуш. До операции яра сан зрение, иштта дика яцара, уже снижаться деш, уже из левый зрительный канал и опухоли дӀакъовлуш. Я не понимала, что уже туькан цхьана яхачи могла упасть, цхьа бордюр хӀума ца гора. А после операции, наоборот, дика хила езаш ю зрение, наоборот, дӀаяла. Да, воля я, ещё. Дела реза хуьлда. Яма рицкъ хьадахьаш даьхкина. Ца веш йолу Дала сагӀа дойла рицкъ. Эца ахча мел лучарна. Нехан хьакъ ду хӀара. Вай волонтерш деш хӀун ду. Аса Хьамзас, хӀара хӀума дӀа а даьлча, хьадогӀу, дӀахӀокху, иншаллахӀ. Вай бахьана ду, уггар хьалха оьшуш дерг адам ду, цара луш долу рицкъ ду, цу рицкъех оьшуш фонд ду, я хӀума оьцу, вай дӀахӀокху. Дала сагӀа дойла мел елча веш йолу. Амин.